Hunangyflogaeth a chredyd cynhwysol. Rhoi gwybod am incwm a threiliau eich busnes. Mae gan y fideo hwn sain penodau ac isdeitlau. Os ydych yn hunangyflogedig ac yn hawlio credyd cynhwysol, rhaid i chi roi gwybod am incwm a threiliau eich busnes i DWP bob mis. Rydym yn debygol o'ch ystyried yn hunangyflogedig os ydych chi'n rhedeg eich busnes eich hun ac yn penderfynu sut, ble a phryd yr ydych yn gweithio. Enghraifft, efallai eich bod yn gwerthu nwyddau neu wasanaethau i wneud elw. Bod yn berchennog cwmni, gweithiwr llawrydd neu is-gontractwr. Gosod pris eich gwaith ac anfonebau yn hytrach na chael cyflog. A bod yn gyfrifol am dalu treth ac yswiriant gwladol eich hun. Incwm busnes hunangyflogedig yw arian rydych yn ei dderbyn fel rhan o'ch gwaith. Treiliau hunangyflogedig yw'r costau angenrheidiol sy'n briodol i redeg eich busnes. Enghraifft, costau ar gyfer safle busnes, lle rydych yn gweithio, prynu offer neu gost offer fel ffôn symudol a phapur swyddfa, gofynion car, fan neu deithio, gan gynnwys costau milltiroedd, neu costau cyfreithiol ac ariannol eraill fel yswiriant. Ni ddylid roi gwybod am dreiliau personol megis costau cinio neu gostau teithio nad ydynt yn ymwneud â'ch busnes. Rhaid i chi roi gwybod am incwm a threiliau eich busnes yn eich cyfrif credyd cynhwysol ar-lein bob mis. Byddwn yn anfon hysbysiad pan fydd angen i chi wneud hyn. Ni fyddwch yn cael eich taliad credyd cynhwysol nesaf nes eich bod wedi rhoi gwybod am incwm a threiliau eich busnes. Mae'n bwysig roi gwybodaeth gywir fel eich bod yn derbyn y swm cywir o fuddal. Os ydych yn rhoi gwybodaeth anghywir neu'n rhoi gwybod wrthym yn rhy hwyr, efallai y cewch ormod o dal a bydd yn rhaid i chi dalu rhywfaint o'r arian yn ôl. Efallai y bydd yn rhaid i chi dalu cosb ariannol hefyd. Os ydych yn rhoi gwybodaeth anghywir i ni'n fwriadol, neu'n rhoi gwybod am dreiliau anghywir na ddylech fod yn ei hawlio, yna rydych yn cyflawni twll buddaliadau. Dyma rai awgrymiadau eich helpu roi gwybodaeth gywir am eich incwm a'ch treiliau. Defnyddiwch gyfrif banc busnes ar wahân. Bydd hyn yn ei gwneud i'n haws cadw golwg ar eich arian hunangyflogedig. Gwybod beth allwch ac ni allwch roi gwybod amdano. Mae'r rhestr i helpu gyda hyn ar gael ar wefan gov.uk. Cadwch gofnodion yn drefnus ac yn gyfredol. Trefnwch eich derbynebau, cyfriflenni banc, anfonebau gwerthiant ac unrhyw ddogfennau perthnasol eraill. Gallai DWP ofyn am dystiolaeth o'ch incwm a'ch treiliau ar unrhyw adeg. Mae cymorth ar gael os oes ei angen arnoch. Gallwch gael cyngor drwy gysylltu â ni ar eich cyfrif ar-lein. Cofiwch, rhaid i chi roi gwybod am unrhyw newidiadau eraill yn eich amgylchiadau personol a allai effeithio ar eich cais credyd cynhwysol. I gael mwy o wybodaeth am hunangyflogaeth wrth hawlio credyd cynhwysol a sut i roi gwybod am incwm a threiliau eich busnes, ewch i gov.uk a chwiliwch am hunangyflogaeth a chredyd cynhwysol. Canllaw yn unig yw'r fideo hwn.